أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت. يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي. ذلكم الله فأنى تؤفكون. إن الله فالق الحب والنوى. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي. ذلكم الله. الحلاوة دي. ذلكم الله فأنى تؤفكون. السلام عليكم. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا. السلام عليكم. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا. ذلك تقدير العزيز العليم. ذلك تقدير العزيز العليم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى. هو الذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. القائل أعز من قائل سبحانه: سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. سبحانه سبحانه، وهو القائل: سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد صفوة الباري ورحمته، وبغية الله من خلق ومن نسم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وزد عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعنا معهم بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين، أما بعد. Waislamu watukufu, hayina mahala nika ondo mlio, ro walo hule, ro walo karibu, wahuu na watiti, walo wanono, Mnyezi Mungu yadjo uwazidisha unono, walo wawade, Mnyezi Mungu yadjo uwanika unono wa kheri. Djamaa yahe maendeleo ya dini, Djamaati Dawa, hayina mahala nika ondo mlio, mbawa mbali na mbali zitrangazao ze darsa zinu, hama nde mbawa yahe matrangazo ya SMC ya Mbeni, na ne mbawa ya matrangazo yahe le bangwe la habari za Mwadja. Watukufu mridungao harumwa ye darsa yinu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngaso harumwa ye tafsiri al-Qur'an al-Karim ya surati Al-Anbiya, le kifu la 48. Riwono harumwa le kifu rakaza usiku wa djana, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamba ukaya, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ونضع الموازين القسط. Ngaridjo he hantsi ye ntsihu ya kiyama ze nyizani za uadilifu. ليوم القيامة, ye ntsihu ya kiyama, فلا تظلم نفس شيئا. Usiku uwo kapvatsi nafusi idjo dhulumlwa inga hata. Ena nafsi ngedjo unikiwa ye haki yahayo. Mnyezi Mungu hamba ukaya, وإن كان مثقال حبة من خردل. Eka ze ndjema wazifanya, au ze mbi wazifanya bo mwanadamu, ngazikiasiziwawo benshe mna ntrunda sawa na ntrunda ye rudali, au ntrunda ya mrama, أتينا بها, ngaridjo udja nayo, eka zo ndjema weka zo mbi ngaridjo honesa zo ye ntsihu ya kiyama bo mwanadamu, madama huzifanya hunu duniani. وكفى بنا حاسبين, yo utosha uka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ende mwinyi uwaza. Yo utosha ukaya si ndo riwazao, Mnyezi Mungu nde وكفى بنا, yo utosha uka sisi, si nde riwazao, وكفى بنا حاسبين. Kapvatsi mndru djo kautiniya Mnyezi Mungu hisabu, ye ntsihu ya kiyama. Wala kana ka ukana calculatrice Mnyezi Mungu, hauka calculatrice ya Mnyezi Mungu, إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Ka Mnyezi Mungu ngwandzo ndrongoo zifanyishihe, yetsu amba nazirendehe, pvazo zirendehe. Apvo ze ndrongoo zihisa. Yo nde maana yamba uka وكفى بنا حاسبين. Yo utosha pvo wasi dju ukaya si nde riwazao. Wo ndo mdjuzi wa zisabu. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo nge ngarindjiyao harumwa ze kiswa, hauka riwonesa ukaya, ye surwa woyi yehambwa Suratul Anbiyai, nde surwa waheze nabii. Surat Al-Anbiyai. Nde surwa waheze nabii. Apvo eka ramba nde surwa waheze nabii, zivumbulwawo nde ze nabii. Hauka pvavumbulwa nabii zindji harumwa ye surwa woyi. Leo ngaridjo huona nabii mbili. Nabiyullahi Musa, wa Nabiyullahi Ibrahim. Kiswa ndjema zidjisao hama nde kiswa ya Mtrume Ibrahim. Ngariwombao Mnyezi Mungu mpartaje darsa inu ha windji, iwaswilo wananyanyi maisilamu wastafidi, wanafuishihe ne darsa ya leo, muhimu haku haku. قال تعالى. Mnyezi Mungu ngwambao: ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان. Hakika sisi rimnika Musa na mwananya Haruna al-Furqana. Eshiyo. Shaka udja shifarikishe baina haki ne batwili. Al-Furqana yo nde Taureta. Ka hakika sisi, آتينا موسى, rimnika Mtrume Musa. وهارون, ne mwananya Haruna, الفرقان, bimaana rimnika e Taureta, ne Taureta yinu, shinde sharia, shaka udja shendese Bani Israili. Ngwe maana Mtrume Musa yakaherewa shiyo nande Taureta, Mnyezi Mungu yamba uka al-Furqani hindri. Bimaana uke ndrini, الفارقة بين الحق والباطل. Sho nde shiyo shaka udja shifarikishe baina ye haki ne batwili. Sawa sawa ne Kur'ani, Kur'ani yo hambwa Al-Furqani, hata ngasina sura harumwa mswahafu wambwa Suratil Furqani. Ye sura waho mswahafu waka udjo farikishe baina ye haki ne batwili. Ka udje farikishe baina ye haki ne batwili. Basi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaurongoa wamba uke ndrini, amba uka والفرقان. Ka udje farikishe baina ye haki ne batwili. Baada yapvo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadja kaurionesa, yaripvenulie ndro, yathibitishe uka kweli ye Taureta inu nde Furqani yaka udje farikishe baina ye haki ne batwili, hamba uka وضياء. Sharia shadjo harumwa ye Taureta, وضياء, wo mwenje. Wahunishiya ini yaka mfumatso yatsuka udjuwa wo uungu, esho ndrini, ngudjo uniha. He Taureta. Bimaana ukaya, ini yatsuka udjuwa Mungu, yatsuka udjuwa za halali yawe za haramu, basi Furqani ye Taureta irende ha mwenje wahahe, nge udjo munishiya, وضياء, wo mwenje, وذكرى للمتقين. Ye Taureta iyo tsena ika hudja dhikra ike marisizo na besheleya la hweshelezo wanadamu, للمتقين, oharumwa wandru ikao ndo warumia Mnyezi Mungu. Apvo inu sura Mungu, ye Kur'ani kayina humfayi. Inu sura Mungu, ye Taureta kayina humfayi, apvo ketsi نورا pvo waye dju, wala ketsi فرقانا pvo waye dju, wala ketsi ضياء, ketsi mwenje. Sisi Waisilamu, Mnyezi Mungu harereye Kur'ani, idjeke nuru pvo wasi dju, irokowe iribale oharumwa ze ndjema iriwaswilisho ha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haonese za haramu ne za halali oharumwa ye Kur'ani, yo nde maana yambwao Al-Furqan. Apvo nge Taureta Mnyezi Mungu hamba ukaya, Taureta inu, tsidjailiya bo wanadamu, ha uyere ya Mtrume Musa alayhi swalatu wa salamu ne mwananya Harun, وضياء, idjeke mwenje yunishiye, eni wandzo yone hwendao. وذكرى للمتقين, irike besheleya djema tsena, oharumwa wandru mara Mnyezi Mungu. Lazima idjeke besheleya dzima. Harumwa wandru mara Mnyezi Mungu, besheleya djema haku haku, harumwa wandru ikao ngwarao Mnyezi Mungu. Wenge Mnyezi Mungu nguroneso, harumwa ye aya dunga pvanu. الذين يخشون ربهم, ema muttaqina wanu wandru hindri. Hauka Mnyezi Mungu hamba uka, وذكرى للمتقين. Ye Taureta ika udjeke besheleya, oharumwa wandru ikao ngwarao Mnyezi Mungu, من هم المتقين. E wandru ma muttaqina wao ndawa. Wao ndasi, ka Mnyezi Mungu hapvendze. Nda wala Mnyezi Mungu yawaswifu harumwa surati Naba, عم يتساءلون, Mnyezi Mngu yamba uka إن للمتقين مفازا. Hakika ngwaonona lifu saada, wandru wara Mnyezi Mngu kweli wahumra. Ngwe takuwa shinu hindri? Fasiri ya takuwa. At-taqwa, ka mndru ngwandzo adjuwe uka nge mongoni mwe mamuttaqina, basi ngandzo yadjuwe uka ndeni, ngandzo yelewe fasiri ya takuwa. Fasiri ya takuwa, الخوف من الجليل. Ndo mndru ura Mnyezi Mngu mtukufu, ndo ake djumwa umra. والعمل بالتنزيل. Mndru yafanye ibada ya Mnyezi Mngu, he namna ikao ndo ibada iyo yatsiswa pvontsi harumwa she pvandre sha ntsi shinu. Hama nde namna yerewa Bwana Mtrume. والعمل بالتنزيل. والاستعداد ليوم الرحيل. Na mndru udjandaliya tsena usiku waho msafara. Ka msafara kotsi mwangu. Nde ntsu ridjoka haswili kiyama, ndo usiku mwanadamu adjoka hufa. والاستعداد ليوم الرحيل, ndo mwanadamu udjihudumu ndo yadjipange, ishele ntsu yadjoka hendo msafara, kaweni yendo msafara uwo kadjaparo redjeyi hunu. Wala kadjaparo ruma ndrume, wala kadjaparo pveha baruwa, wala kapvatsi mndru djo mwona hata he ntsu ridjo hondrana na Mnyezi Mngu. Msafara mle haku haku. Ikao msafara uwo, Mnyezi Mngu wo bwandaza ntsu yahawo, kadjapvenuliya mwanadamu entsu msafara uwo wadjoka uwenda. Ili mwanadamu yadjo habudiya Mnyezi Mngu خوفا وطمعا. Hauka katsudjuwa ndipvi, entsu yadjoka haswili Mnyezi Mngu. Yo nde hikima Mnyezi Mngu yakaudziho msafara uwo, ka mwanadamu katsudjuwa usiku wadjoka hufa. Djoka hendo msafara. We mana Mnyezi Mngu yadziha ze ndrongoo ezo ende. Yatsuronesa, uka umwanda unu hama nde heli yambiya Mtrume. Awe heli yambiya Sayidina Musa. Awe heli yambiya Sayidina Sulaimana bin Daud. Mitrume wakado djunguzo uka umsafara nguwo karibu. Mtrume wa mwiso, yakauka sababu ike karono malakul mauti Sayidina Musa alayhi salatu wassalam. Hauka Sayidina Musa, ntsu malakul mauti yahenda ha sura ya mwanadamu, yenda yamwambiya uka tsirumwa ni Mnyezi Mngu ndje nirenge roho yahaho ya Musa. Musa ho djuha bwe tanda djuha tsomrema nkode hamtowa le dzitso. Kaudja unirenge roho. Monao. Hata mitrume ngwawaharaho hufa, waka waharaho hufa. Nge bapvo si wahe ndjume ngasi wandru hindri. Uyake mitrume wala wakao wo kwana kosa wabushiriwe mbepvo. Waka wahara wahufa, e bapvo si ngasi wandru hindri. Andza pvo no usiku uwo, malakul mauti katsudja ha sura ya mwanadamu, kapvatsi mndru umona, sha ngudjo he sura yahahe ya zasabuzi, wakati yakorenga mwanadamu eroho. Ina mndru ufa nguono malakul mauti. Ngumono hama nge tabirini nguone mndru pvamrenga we roho, reka ngukozo, reka katsukoza, hasiba he daraja Mnyezi Mngu adjoka humrenge roho yahahe. Wenge Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hamba uka, المتقين, wandru mara Mnyezi Mngu, الذين يخشون ربهم, ndo wandru warawo Mnyezi Mngu, بالغيب, ghaibuni, bimaana ukaya ndo warawo Mnyezi Mngu wakati pvatso mndru yapvo. Hama nde mafunga tsumu. Ndjona wandru waro Mnyezi Mngu, hama ndo wandru wafunga tsumu. Tsaibu Mnyezi Mngu pvayamba ukaya, كل عمل ابن آدم له إلا الصوم. Ze amali za mwanadamu zontsi zo zahahe إلا الصوم. Bade tsu, فإنه لي, tsumu yo yahangu, وأنا أجزي به, mi nde djolipvwe mndrumwa wangu yafunga tsumu, ezilipvwa zalingana naye. Za barindini, hakika. Uka ngodjo djo msirini ngoswali, rione uka ngoswali. Ngodjo towe zaka unike mwanadamu ho nkodeni, rione uka utowa zaka. She itsumu, ile yaho we na Mnyezi Mngu. Yo si karitsuona uka ufungu tsumu si wanadamu. Kapvana mndru yadjo uka we yafungu tsumu. Yedjo uka uhambiyo uka we yafungu tsumu. Yeka adjo pva subuhi hano mbacha iho daoni hahe. Adja kantso marengweni hatru nge djumwa tsota mare no ambe tsumu inleze pvanu. Na pvala no mbacha ina mba, renge mna kafe wahahe pvo tasi. Ese djo ka uzikubali ndo, edjo ka uziharaya ndo. Ngarudjo kubali uka kweli afungu tsumu. Sha ye uzidjuwo Mnyezi Mngu waye shende udjo uka we yafungu tsumu, au kadjafunga tsumu. Okay, tsumu inu amali ya mwanadamu ne Mngu wahahe. Nde maana Mnyezi Mngu yamba uka المتقين, wandru mara Mnyezi Mngu, الذين يخشون ربهم بالغيب, ndo wara Mnyezi Mungu wakati walo waotshe. Wakati walo waotshe, wari Mnyezi Mungu. Naam. Nge udahoni sha heshe la Mnyezi Mungu. Nge waeshe sha heshe la Mnyezi Mungu. Sawa sawa nizo mfundi yafanye ntsu yakandza la uzo wanazioni wahahe, yadjuwe mnashioni yasoma ne yatsusoma, owelewa ya akida ya kiislamu no watsuelewa. Pvaka fundi wa shikomori, someso wanazioni hata akandza nike mnashioni she ijaza, hamba haina mndru nende yatsindze nkuhu dume, na zingare nkuhu yaitsindze, sha na bwanda yepvatsike mndru djo mwona. Wanazioni wadjuha wontsi piya haina mndru enda ndja ndani habaya hatsindze nkuhu. Ola ndja hatambani hatsindze nkuhu. Wapviri wabalaze nkuhu zila wadja hosoni mwe fundi. Pvaka mnashioni mdzima kadjatsindze yahahe. Hadja kantsi hosoni mwa fundi. Wananya ngwamtseshe yawo yi kadjatsindze nkuhu. Bese kadjonda pvanu pvo bwandaye. Fundi hamuzisa. Emana ndru waka utsindza ze nkuhu watsu utsindze ndri. Kudjonda pvanu pvo bwandaya, hamba naam, djonda pvanu pvo bwandaya bo fundi. Ena pvanu nandjiya na bwandaya ngamtsohundra Mnyezi Mungu nguniwono. No urambiya uka ritsindze nkuhu pvatsike mndru djo riwona, neni pvanu nakaya, nedjuse matso ngamtsowona Mnyezi Mungu. Tsuka ngumono suraya, nguhisi uka Mnyezi Mungu ngumono. Fundi hatowa she ijaza hamnika, hamba randzi leo wende mkufundi, wende wapvili mwami, hauka hwelewa ya akida ya kiislamu, hwelewe tauhidi al-uluhiya, ne tauhidi ar-rububiya huyelewa, hudjuwa uka أينما تكونوا hena pvanu mliyo, فعلم الله كائن. Ujuzi wa Mnyezi Mungu ngumononi. لا يخفى عليه شيء. Mnyezi Mungu kadjaparo bwandalwa ni mba hindru. Apvo nge mndru wa maduwa hawaswili daraja he ama muttaqina. Yo nde mana Mnyezi Mungu yamba, إن للمتقين مفازا. Hakika wandru warao Mnyezi Mungu ngwaono unalifu saada. الذين ndo wandru ikao يخشون ربهم بالغيب, ngwarao Mnyezi Mungu wakati walo waotshe, walo harumwa ghaib. Wabanda kwatsuone. وهم من الساعة مشفقون. Na wowo tsena, من الساعة ulawana ne ntsu ya kiyama, wanadamu wawo مشفقون, ngwawo wanyenyekevu, mamuttaqina, ikao pvumbule ntsu ya kiyama, woka wanyenyekevu. Tsena woka wahara, mamuttaqina. وهم, mamuttaqina wawo tsena, من الساعة ulawana ne kiyama, مشفقون, woka wanyenyekevu haku haku. وهذا ذكر مبارك. Mnyezi Mungu ngwambo. وهذا ذكر مبارك. Ile besheleya linu, وهذا, na yinu ye Kur'ani yinu, ذكر مبارك. Linu besheleya la baraka. وهذا, ye Kur'ani yinu, wanadamu rere wayo, ya sa mwezi wa tsumu pvanu, ذكر, linu besheleya, مبارك, la baraka, أنزلناه. Raisisa ye Kur'ani. Mnyezi Mungu amba kendeni, si nde rasisa ye Kur'ani yinu, ذكر مبارك. Linu besheleya la baraka. Inu baraka ye Kur'ani yinu. Ngamdjuwa wezo mtrume yahamba. Amba eni mndru yasoma harufu ndzima ya Kur'ani, omwezi wa tsumu pvanu, harufu ndzima, ngwandzishwa fadhila 10 hata fadhila 700. Eyo tsi baraka. Besho utsamba alifu lamu mimu huziya yapvo ngawe na fadhila 30, hata uwaswili fadhila madjana manga, 2100. Fadhila 2100, ho utsamba alifu lamu mimu. Apvo nge inu ذكر مبارك. Linu besheleya la baraka, أنزلناه, si nde rasisa le besheleya linu na nde Kur'ani yinu, Mnyezi Mungu nde wambo ka yende yapvehe Kur'ani yinu. أفأنتم له منكرون. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwoneso ke ndini, أفأنتم له منكرون. Anyi inyi bo wanadamu ulawana ne Kur'ani yinu, ndo mwiharayao, أفأنتم له منكرون. Anyi inyi bo wanadamu ulawana ne Kur'ani yinu, ndo mwiharayao, ngamharayao ye Kur'ani yinu, kenu kedjalawana na Mnyezi Mungu. Sha inu mirongozi ya mtrume, la, tsi nde namna iyo. Mnyezi Mungu amba tsi djao. Arindjiyao harumwa ye kiswa ya mtrume Ibrahim. Kiswa ya turu haku haku. ولقد آتينا إبراهيم. Mnyezi Mungu ngwambo: ولقد آتينا إبراهيم رشده. Na hakika rinika mtrume Ibrahima wo wongofu wahahe. Rimnika uwongofu wahahe. Bimaana rimdjaanliya mtrume. Ye rushda ivumbulwao pvanu wo wokofu wanikiwa Sayyidina Ibrahim, bimaana an-nubuwati war-risala. Hanikwa wo utrume, harudi hanikwa ne risala, yende yatekelezize wo umma wahahe. ولقد, hakika, آتينا إبراهيم, rimnika Nabiyullahi Ibrahim, رشده, wo wongofu wahahe, na ndapvo ramrenda mtrume, من قبل, rimnika ze ndrongoo zinu kabla, wo utrume unu rimnika wo kabla. وكنا به عالمين. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukaya, وكنا به عالمين. Na sisi, rika wajuzi pvo waye dju. Rika wajuzi, وكنا به عالمين. Rika wajuzi pvo waye dju, Nabiyullahi Ibrahim. Wakati raka humnika ye risala, raka humdjaanliya yake mtrume, Mnyezi Mungu nguzonese ndro ukaya وكنا به عالمين. Sisi pvo waye dju Nabiyullahi Ibrahim, كنا به عالمين, rika wajuzi, ani rikaya wajuzi pvo waye dju Nabiyullahi Ibrahim. Mnyezi Mungu ngurioneso utukufu wa Nabiyullahi Ibrahim. Na ndapvo yamwambiya uka وكنا به عالمين، بمعنى علمنا منه أنه أهل لما آتيناه. Djorisamihi أيها المستمعون. Ka TikTok, ye réseau itawa ngarilekezao pvanu, أيها المستمعون. Naam. Apvo nge Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, harionesa harumwa ye aya yinu ngoneso ke ndrini, ولقد آتينا إبراهيم رشده وكنا به عالمين. Na sisi rika udjuwa pvo waye dju, uka Nabiyullahi Ibrahima hula uka rimnike wo utrume unu, ne risala yende yetekelezize wo umma wahahe. Ridjuwa uka ngudjo shinda yatekeleze ye amana. Yo nde fasiri ya uka وكنا به عالمين. Rikana ujuzi pvo waye dju uka mtrume Ibrahima ngudjo shinda yatekeleze amana ikao ndo ramnika, yende yetekeleze zo umma wahahe. Hauka Mnyezi Mungu harumwa aya indru djinamba ukaya, إن الله يعلم حيث يجعل رسالته. Mnyezi Mungu ye udjuwo pvanu ikao ndo ihontsi ye risala yahahe. Yetso rihe djo shinda. Mnyezi Mungu kadja paro riha mndru ikao kana ushinda, yetso rihe djo shinda. Yo nde mana yamba uka وكنا به عالمين, rika pvo waye dju rika udjuwa, uka ye mndru wa ushinda atekeleze amana ridjo humnika, yende yetekeleze zo wanadamu. Mnyezi Mungu ngurambiyo wo shujaa na uroneso ushujaa wakana Nabiyullahi Ibrahim. Hamba إذ قال لأبيه. Esheleya bo mwanadamu wishiyo ze ndrongoo zinu, wishiyo ye Kur'ani, esheleya bo mtrume, wakati ikao قال لأبيه. Nabiyullahi Ibrahima hambiya mbaba hahe ke ndrini, hambiya mbaba hahe وقومه ne kaumu yahahe, ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. Ibrahima yende hamba mbaba hahe Azar. Na Sayyidina Ibrahima woyi, woye parwa Ibrahimu bni Tarih. Ibrahim ibnu Tarih, ibnu Nakhur, ibnu Sarukh, ibnu Sarukhu. Ibrahim ibnu Tarih, ibnu Nakhuri, ibnu Sarukhu. Ye nasaba yahe yende hata iwaswili harumwa Nabiyullahi Ibrahim. Ibrahim ye nasaba yahe yende hata idje iwaswili Wandru wa Yakuba na Nuhu. Wandru wa mtrume Nuhu. Wao. Afwan. Idhan, hadja wonde kaumu yahe nge abudiyao maswanamu. Hadja wonde kaumu yahahe na mbaba hahe ngwa abudiyao maswanamu. Basi we yaunda wa abudiyao maswanamu, naye hadjaaliwa ukaye mtrume, risala mtrume yanikiwayo mtrume Ibrahima, ende yaharazo umma wahe ukaya, mtsidjo abudiya maswanamu, kazirendwa twabiya mbi mtsizifanye. Epvo yahenda. إذ قال لأبيه وقومه. Sheleya wakati yenda yambiya mbaba hahe ne kaumu yahe ukaya, ya mbaba hangu, ما هذه التماثيل. Ye shini ndri ne maswanamu yanu, التي أنتم لها عاكفون. E maswanamu ikao ndo mwadja mwayazingiza pvanu mtsingo uyabudi, e ntwabiya ndrini bo mbaba na, ndawe no wandru wahaho. Zi ntwabiya mbi, zi ndrongoo za mwanadamu uzifanya. Ibrahima nde wambiyo mbaba hahe ne kaumu yahahe, ما هذه التماثيل. Shini ndri ne maswanamu yanu. أنتم لها عاكفون. Mwadja mwayazingiza mwema pvanu mtsingo usujudi no nyama no djuha no womba ze duwa zanu. Ashi, ayinu twabiya ndri. قالوا. Waye kaumu yahe wamdjibu. قالوا, wamba ukaya, وجدنا آباءنا, ritsundru wazee wahatru, لها عابدين, riwahundru ngwaabudiyawo e maswanamu yanu pvatsu ridja ngariyaabudiyao pvatsu. وجدنا آباءنا لها عابدين. Ritsundru wazee watru waabudiye maswanamu yanu, apvo nge pvatsu ridja ngariyaabudiyao. Ilaho wa Komori, إنا وجدنا آباءنا عليه. Si ritsundru wazee watru wezifanya, pvatsu ngaritsingo ufanya pvatsu. Nabiyullahi Ibrahim, hawambiya uka ndrini, قال, hawambiya uka, لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. Hapvenge pvanu ngwamwambiyo bo mbaba ndawe no wandru waho wanu ukaya, لقد كنتم أنتم, nyinyi, كنتم, mrende ha ukaya, أنتم, pvwanyi dju, وآباؤكم, no wazee wahanyu, في ضلال مبين, nganyi harumwa upotofu wenda mno. Ranyi, ro wazee wahanyu, ro wabaya hanyu, nyontsi piya nganyi harumwa upotofu. Hayi ntwabiya ndri, odo pvira mwabudiya maswanamu. No ngapvo Mnyezi Mngu aladhimu rimwabudi. Handise da'wa yahe yapvo Nabiyullahi Ibrahim. قالوا. Wao washangaya. Wasadju sema tso wangaliya mze Tarih. Wangaliya mze Tarih, baba wa Ibrahim. Ngosho bo Ibrahim ezo mwana hwamba o. Djibu. قالوا. Wao wamwambiya uka. Wamba mtrume Ibrahim ukaya. Waweshe mirongozi ila. قالوا, wamba ukaya, أجئتنا بالحق. Ibrahima ngorambiyo ukaya ze maswanamu riwaabudiyao wanu wantsi waunguwa za sabuzi. أجئتنا بالحق, ngwe hudja na ndrongoo za sabuzi tsotsi nda zinu, au hudja na Mnyezi Mngu mdrwadjine tsotsi ndoyi, أم أنت من اللاعبين, au ngawe mna motro tsabuho. أم أنت من اللاعبين, au pvanu we mndru tsabuho. Ndo kalima la Shikomori. Ipvanu ngorambo sabuzi, au pvanu ngofanyo mtezo. Ili liko hambasi wa Komori. Kamrono mndru adjamba mndru ndrongoo kazitsweleya mndru, mndru amba ukaya ipvanu ngofanyo mtezo. Ipvanu ngonambo sabuzi, au pvanu ngotsabuho. Ende le kaumu ya Ibrahim, wamwambiya mtrume Ibrahim. قالوا, wamwambiya uka, أجئتنا بالحق. Au ribela sabuzi tsotsi nda zinu mwamba zintsi ndrongoo za sabuzi. أم أنت من اللاعبين. Au ngawe mongoni mwa wandru wafanyo ze ntsabuho harumwa mdji unu. Wamuuza le suala. قال, pvaha wambiya uka ndrini, بل ربكم رب السماوات والأرض. Bali ye mfaume wanyu ye Mnyezi Mngu yaladhimu mwabudiye, au wandopvi, ربكم, nde mfaume wanyu Mnyezi Mngu, رب السماوات والأرض, Mnyezi Mngu yaumba ze mbingu ne she pvandre sha ntsi, الذي فطرهن, wo nde yaziumba ze mbingu ne she pvandre sha ntsi, وأنا على ذلكم من الشاهدين, na mimi ho dju mwanyu pvadzima nanyi, ngamshuhudiyo uka Mnyezi Mngu ye mdzima, yende yamuumba ni yaniumba, yaumba ze mbingu ne she pvandre sha ntsi. الله أكبر. بل ربكم. Ye mfaume wanyu, رب السماوات والأرض. Nde Mnyezi Mngu waheze mbingu ne she pvandre sha ntsi. الذي فطرهن, Mnyezi Mngu yaziumba zo zili, yaumba ze mbingu ne shipvandre sha ntsi, وأنا على ذلكم من الشاهدين, na mi ho dju mwa izo, وأنا, na mimi, على ذلكم, ho dju mwa izo, wo wanyi dju, ho dju mwa izo ikao ndo namwambiyani, ka Mnyezi Mngu nde yaumumbani, yaumba ze mbingu ne shipvandre sha ntsi, وأنا, na mimi, على ذلكم, ho dju mwa izo, wo wanyi dju, mongoni mwa washuhudiyao. Bimaana ngami mongoni mwa washuhudiyao ka indeni Mnyezi Mngu ye mdzima. لا إله إلا الله. Mnyezi Mngu ye mdzima. لا معبود إلا هو. Kapvatsi mndru yastahiki yabudilwa itso ndaye. وأنا على ذلكم من الشاهدين. Mimi ho dju mwa izo wo wanyi dju, ngami mongoni mwa washuhudiyao. Apvo ngena mshuhudiye pvadzima na muke ndini, لا إله إلا الله. Zo ndizo yawambiya ye kaumu yahahe. وتالله, hawalabiya uka. وتالله, na mi ngamlapvo ha Mnyezi Mngu. لأكيدن أصنامكم, ngamdjo djomowa ye maswanamu yahanyu, ngamdjo yamenya. وتالله, ngamlapvo ha Mnyezi Mngu. لأكيدن أصنامكم, ngamdjo mowa ye maswanamu yanu, بعد أن تولوا مدبرين, wakati mdjo uya pvadi ngo mwendzanyu mroha hosoni mwami, maswanamu yanu ngamdjo yapasua piya, bo mbaba ndawe ne kaumu yaho ngamwambiyoni. Haka shujaa. Nde maana Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala harumwa aya nyindji yamba, إن إبراهيم كان أمة. Ibrahima hatsoka umma wa kamili. Ayi, wo tshitshirivu. Wotso subutu wambiyo kamwe ni pvadi ngo pvanu maswanamu yahanyu, wala waungu wahanyu mwabudiyao ngamdjo wapvwezi tswa piya wafe. وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. Sabu rudjo ne bo mbaba, eka mtsoni pvadi ngo pvanu, engozo ndo tsoni pvadi ngo. Sha hata mdjoni pvadi ngo, لأكيدن أصنامكم. Ngamdjo angamize maswanamu yanyu, ngamdjo yomowa piya. بعد أن تولوا مدبرين. Baada mdjoni pvadi ngo mwendzanyu. Wandru wala waroha ngwendo harumwa idi. Nde waswali idi. Wakana idi yahawo. Wala Ibrahima tsodaza. Wandru wala wapviri wadja. Bo Ibrahima narendo harumwa idi. Ibrahima hamba ngami mwade. حسبنا الله ونعم الوكيل. Ibrahima hamba ngami mwade bo mbaba. Ah, djo mndo harumwa idi. Wandru waundjiliana piya ngwendo harumwa idi badi Ibrahima, Ibrahima hatsosa giruka nge mwade. Yo mongoni mwa ze ndrabo ndraru, Ibrahima yazonesa. Mtrume Ibrahima hamba ndrabo ndraru. Hatozonesa sha ngarifasiri aya randzi. Mtrume Ibrahima, wakati ikao, ndo wandru wanu wadja wamwimiliya, wamwambiya uka indini, djuha rende harumwa idi, uroho pvanu ulo pvanu. Pvahe halala ha dingo pvwe tranda dju. Basi harumwa surati Safati, le kifu la 88 harumwa surati Safati, hamba uka, فنظر نظرة في النجوم, halala dingo, ola Mtrume Ibrahima hadjuse matso hangaliya ze nyora. فنظر نظرة في النجوم, halala hadjuse matso hawangaliya ze nyora, فقال إني سقيم, hamba bo mbaba mi mwade, na zila ndrabo, pvala mwandzo hatuliliye yawo pvedi ngwa mrentsi, wambedi ngo wendzao, pvahende yaumowe maswanamu. Hamba ze ndrabo izo ka ngami mwade, nyi ndo namna mwana mtiti ka ngandzo harumwa hondze, Komori hatru, ka ngwandzo harume mwana no katsushinda, yetso djitra mna uwade. Shetso hashindrwawo, sina pvo nde shehitswa. Shetso hashindrwawo, embangeni ho zawo mahala hwili. Yetso amba shetso kashindrwawo, watsoandza afanye ze ndrongo, awamba yembange mho zawo, watsoandza afanye ze ndrongo. Izo zontsi piya mzipviri. Ranyi mnishiliyawo, ramuzambo, sontsi piya rifanya ze ndrongo izo. Ka mndru ngwandzo harumwa, katsoandza yendo msafara, mndru tsodjitra uwade. Pvane mbange numao, au shetso kashindrwawo. حسبنا الله ونعم الوكيل. Pvanu ritsole mafa ya Ibrahim. Basi Ibrahima, فنظر نظرة في النجوم, halala dingo hadjuse matso hangaliya ze nyora, فقال, hamba ukaya, إني سقيم, pvanu ngami mwade bo mbaba, tsina udja udja harumwa e idi. Namkera dhimwende ba ngami mwade. Hata mna udhuri wola. Ngwe baada pvale zadjiri ndri, فتولوا عنه مدبرين. Namwone ze aya heli zidunganawo, harumwa surati Al-Anbiya wa ili mfasiriyo. Hamba uka ndini, وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. Ngamdjo angamize maswanamu yahanyu baada mdjo ni pvadi ngo mwendzanyu. Harumwa surati Safati, فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. Hangaliya ho mbinguni eze nyora, hamba uka pvanu ngami mwade bo mbaba hadjitra uwade. فتولوا عنه مدبرين. Wamba dingo wala wandru wandja usoni wendzao wakaenda waswali idi yahawo. فراغ إلى أهلهم، فراغ إلى آلهتهم. Harumwa surati Safat ya, haroha hendo harumwa wala waungu wahawo, ende emiliye maswanamu yawo yala, فقال, hawambe maswanamu, na bala bala mba hindru, فقال, ende emiliye maswanamu hawambiya ukaya, ألا تأكلون. Ye maswanamu kamtsula mba hindru. Bala shahule ende emiliye maswanamu, wala waungu wa mbaba hahe ne kaumu yahe, bala shahula bala nguwatezo shero, ngulo mbapvi wala Mtrume Ibrahima, harudi harenge mbapvi nikala maswanamu. قال, hamba uka, ألا تأكلون, e kamtsula mbapvi pvanyu. E pvanu kamtsula mbapvi, namle mbapvi pvanyu. Ani ngurongozo ye maswanamu, bala nguwatezo shero. He lugha ya kizungu, yo yambwa méthode ironique. Nguwafanyilo ironie. Hawambiya uka, ألا تأكلون, e pvanu kamtsula mbapvi, bo waungu, hawarongoza. Wale ndri, asa na mulodola mba hindru. Batani yenda mno. Ndrabo zatsoka zafungwa na makundzi. Na pvo sanamu lilo mba hindru, na pvo sanamu laabudiwao, na pvo sanamu lidhuruyo au linafaishao. ألا تأكلون, e pvanu kamtsuhula. Harudi wakaushiya tsena harumwa surati Safat, hawambiya uka indrini, hawambiya ukaya, ألا تنطقون, e pvanu kamtsundjibu, woni mrongozaoni. Hatrenda wanike shahula wambiya uka indrini, ألا تأكلون, ye kamtsuhula, ما لكم لا تنطقون, e pvanu za mundani ndeni mtsorongo. Subhanallah. Nabiyullah Ibrahim, hambiye maswanamu ukaya, ما لكم, e pvanu za mundani ndeni, لا تنطقون, mtsorongowa. فراغ عليهم ضربا باليمين. Nabiyullah Ibrahim, hawendeleya pvo wawo dju, hawareme ho mhono muhume, harenge le suhaya la kanilo, awe nge kamtsurongowa, kamtsula mba hindru. Mwamba nyi ndo waungu, mbabangu ne kaumu yahahe, wamwabudiya woni. Awe nge ngamdjo niwona, kamtsula mba hindru, kamtsurongowa, sha ngamdjo niwona. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين, harenge soha ho mhono muhume, haomowe maswanamu yala yontsi piya. Haya sisi pvontsi. Yontsi piya. Ngwe aya harumwa surati Safati yamba, فأقبلوا إليه يزفون. Wasaruha wontsi piya ha utatufu wadja pvo waye dju. Wasaruha wontsi piya ha utatufu wadja pvo waye dju, hauka mnanyo shihafuha, ka wala waungu wahanyu wolwa wafu, Mngu holwa hafu. Mnyezi Mngu holwa hafu. Wasaruha wadja, فأقبلوا عليه يزفون. Warambiyo hambwiri wadja wamimili. Wange harumwa Suratul Anbiya, Mnyezi Mngu hamba ukaya, وتالله لأكيدن أصنامكم. Ngamlapvo na Mnyezi Mngu uka ngamdjo menye maswanamu yanyu yanu. بعد أن تولوا مدبرين. Baada mdjo nipva dingo mwendzani. فجعلهم جذاذا. Nabiyullahi Ibrahim, فجعلهم جذاذا. Hadjaaliya maswanamu yala, bimaana uka indrini, فجعلهم جذاذا. Hayareme maswanamu yala, hayarende ntsahara. فجعلهم. Hayadjaaliya, bimaana harende maswanamu yala, جذاذا, ntsahara. Hayapasua pasua yarende ntsahara maswanamu yala. إلا كبيرا لهم. Badi le swanamu kuu, ndo kola kadjalitsambaza. Le djindru kuu la swanamu kadjalitsambaza, halirantsi. Apvo ngapvo hikima. إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. Mana yatsulitsambaza, hamba uka لعلهم إليه يرجعون, halirantsi uka indrini, halirantsi ukaya hwenda wanadamu wawo, wo ngwadjo uyaredjeyi, mana eka ikaya la wanadamu wakaabudiye maswanamu wadja, ngwadjo uredjeyi le swanamu kuu lila waluzise, yeza djiri ndrini, pvalo lidje lambe. Harantsi Mnyezi Mngu mhuu kadjamuwa, kadjampasua yamrenda جذاذا ntsahara, لعلهم إليه يرجعون, hwenda ye kaumu yahe ngwadjo huzisa le swanamu lila eza djiri. Ila hikima yaka hirumi. Na mwishe akili yakana Mtrume Ibrahim. Basi wakati wandru wala wapvira wahadja. قالوا, wamba ukaya, من فعل هذا بآلهتنا. Au indo pve mndru ya uwa wangu wahatru. Ena mndru adjusema tso angalie mwananya. من فعل هذا بآلهتنا. Ewe indo pve mndru yafanyo waungu watru zinu. إنه لمن الظالمين. We inge mongoni mwa wandru madhwalimu. E mndru ya uwa waungu wahatru, إنه لمن الظالمين. We inge mongoni mwa wandru madhwalimu. قالوا. Etengwe la kabala lamba ukaya. قالوا lamba ukaya. سمعنا فتى. Rishiya mna mwana. يذكرهم. Yevumbuwo waungu wahatru nayi. يقال له إبراهيم. Imna mwana uwo yehambwa Ibrahim. Rimwisha ye wavumbwa nayi, owangu watru wanu, قالوا سمعنا فتى, rishiya mna mwana, يذكرهم, haka uvumbuwe maswanamu yahatru nayi wala waungu wahatru, يقال له إبراهيم, imna mwana uwo yeparo Ibrahim. قالوا, etengwe la kabala lontsi piya lidjusiza. فأتوا به. Namwende mwamrenge yadje. فأتوا به. Namwende mwamrenge yadje. على أعين الناس. Mdje mwimise hosoni mwe matso yaho wanadamu. لعلهم يشهدون. Hwenda ngwadjo ushuhudiya adhabu ridjo hifanyila Ibrahim. قالوا, wambe ukendini, فأتوا به. Namwende mwamrenge yadje. Motro wa shonga u, motro wa peu, yarimenyele maswanamu yahatru, ya uwa wangu wahatru. فأتوا به. Mwende mwamrenge yadje. على أعين الناس. Mdje naye ho matsoni mwa wanadamu wadone zidjoka humhundra. لعلهم يشهدون. Hwenda ngwadjo hone adhabu ndziro ridjo hifanyila Ibrahim. Izo ndrongoo ikao ndo yazifanyila wangu wahatru. قالوا, le Ibrahim enda harengwa hadja. Amwambi. Le jeshi lidjuha. Ibrahim enda harengwa hadja. Basi pvo ya hadja, قالوا wamba uka, أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ Be Ibrahim. Awe nde mndru wafanya uwangu wahatru ze ndrongoo zinu? أأنت, ewe, فعلت هذا, wende ewe wafanya she trendo shinu, بآلهتنا, oharumwa owaungu wahatru, يا إبراهيم, be Ibrahim. Nde mndru wasubuti wafanya ze ndrongoo zinu? قال. Mtrume Ibrahim hamba ukaya, بل فعله كبيرهم هذا. Tsi ndami, yazifanya nde mze wawo woyi. Harenge le soha halikaza, oharumwa le fuzi lahe le swanamu kuu. Hamba بل فعله كبيرهم هذا. Yafanya ze ndrongoo zinu nde mze wahawo woyi. Na muzise, ba ngo nata le soha ngilo pvo fuzi dju. بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم. Na muzise owaungu watiti waralahiswa ne mze wawo woyi, إن كانوا ينطقون, ikao ngwadjo udjuwa urongowa, ngwadjo umwambiya ne sabuzi, ukaye mze wawo woyi ulo na le soha pvo fuzi dju nde yawauwa. فاسألوهم, na mwauzise, إن كانوا ينطقون. Ikao ngwadjo urongowa, ngwadjo hamba sabuzi. فرجعوا إلى أنفسهم. Bimaana فرجعوا إلى أنفسهم, wandru wala wontsi piya. رجعوا إلى أنفسهم. Waredjeyi. Mana ukendini, waredjeyi dju mwa ze nafsi za moza hawo. Ina mndru adjifikiriya. Bimaana فكروا ورجعوا. Ina mndru adjifikiriya. رجعوا عقولهم, ze ankili ziwadja, وفكروا ودبروا, wadjifikiriya uka epvanu kweli. Wangu watru wanu watsoka pvanu wono we ulwako wadjashinda wadjaniya. Wanu kweli rurende nayi, wanu tsi waungu. Ende fasira ukendini, فرجعوا إلى أنفسهم. Bimaana ze ankili ziwadja. Waredjeyi ze ankili. فقالوا, wamba ukaya, إنكم أنتم الظالمون. Kweli nyi nde madhwalimu. Waungu wanu, wanu madhwalimu. Wanu tsi waungu. Nasi ngasi harumwa ukhasarifu. إنكم أنتم الظالمون. Nyinyi, nyi ndo madhwalimu. Sha nyi tsi waungu. Sha nge nyi waungu, mdjoshinda mdjaniye, wakati ikao ndo mwaka upuleziswa, sha mdjodjaniya, ikeka mwangamiziwa. Zo ndizo kaumu ya Ibrahima wamba. قالوا, wamba ukaya, إنكم أنتم الظالمون. Hakika nyinyi, nyi ndo madhwalimu. إنكم لأنتم الظالمون. Nyi ndo madhwalimu ho mwabudiyo hanyu, zindru ikao kazina uku. Mana uka inusu yahawo waka urongoze nusu, wala wandje ye ankili. We Ibrahima yawambiya ukana muzise mzeye, ba ngo le fuzi ngilo na le soha, au le soha ngilo pvo fuzi dju, na muzise watoto wawe wa ulwaya, ika ngwadjo urongowa. Ba ye nusu ze ankili zawadja waono kabla waka urenda nayi wamba ukendini, قالوا, wamba ukaya. فقالوا, wamba ukaya, إنكم أنتم الظالمون. Nyinyi hakika nyi madhwalimu. Wandru mwabudiyao zindru ikao kazitsurongowa, kazitsudisa, pvanu kweli nganyi madhwalimu, na mredjeyo ha Mnyezi Mungu. ثم نكصوا على رؤوسهم. Baada yapvo, ثم نكصوا. Baada yapvo eza djiri ndrini, warudi wanyamize zitswa. Waredjei dingoni na zile kaundo wo wahamba. Wakantsi wafikiri, ثم نكصوا على رؤوسهم. Wanyamize zitswa walavulana. Kisha, waredjeyo harumwa ezitswa zahawo, bimaana uka wawahiwe ndo wandze wandje uharumwa edini, warudi waredjei dingoni. ثم نكصوا على رؤوسهم. Wakantsi wafikiri hata kola shetwani. Wakantsi wafikiri hata نكصوا على رؤوسهم. Wakati ula wamba Mtrume Ibrahima ukaya, لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. Bo Ibrahim, لقد علمت, izo ngozidjuo ndo ukaya, ما هؤلاء ينطقون. Maswanamu yanu yo karongoa. Ngoriteze shero. Ula ukaruzise maswanamu ya wauwa. لقد علمت. Uzidjuwa ndo bo Ibrahima uka ما هؤلاء ينطقون. Maswanamu yanu, yanu yo karongoa. Hurudja ngorambiyo kari wauzise. قال. Inu débat yakaya ndo, inu débat, mahakama yaka baina ya Ibrahima ne kaumu yahahe. قال, bahi Mtrume Ibrahima hamba ukaya, أفتعبدون من دون الله. Ngwe mdjanga mtsingo habudiya hindru itsotsi Mnyezi Mungu. ما لا ينفعكم شيئا. Maswanamu ikao kana humnafuisha na mba ndrongo. ولا يضركم, wala kana ushinda yamdhuruni. Ipvanu ngamfanyao dje bo kaumu? Anga mtsingo habudiya zindru ikao لا ينفعكم، ما لا ينفعكم شيئا. Zindru ikao kazina humnafuisha na mba ndrongo. ولا يضركم, wala kazina humdhuruni. أف لكم. Ibrahima wadeya. Kadjawara, ko nge harumwa ye haki, hamba أف لكم, shonga shahanyu. Bimaana mdjashonga, أف لكم, mdjashonga. Wanyu dju. ولم تعبدون من دون الله. Mdjashonga bo wanadamu, أف لكم, mdjashonga bo wanadamu, ولم تعبدون من دون الله. Na zile ikao ndo nyinyi mwabudiyao etsina Mnyezi Mungu, shonga shahanyu. Shonga shahanyu. Na wandru mwadja mwabudiyao zindru ikao kazitsudisa, wala kazina ushinda zimnafuisheni, wala kazina mba ndrongo itsoka yontsi piya, أف لكم. Shonga shimdunguni, wo wanyu dju. ولم تعبدون من دون الله. Shonga shahanyu, wangamifu wahanyu, ndanyi ndo wandru ikao ndo mwabudiyao. Nande maswanamu. Pvanu karanyire maswanamu mdjashonga. Myabudiyao etsina Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Weza djiri hindri? Baada yamba ze ndrongo zila, hata yadjo tumiza mrongozi ula wambiya ukaya, أفلا تعقلون, ipva nyi kamna akili. Mdjo ne maraisi wa Farantsa. Sa ruhendo la église, ari pvala ngwendo waabudiye Mungu. Ndo mile maswanamu watsodo. Ushi. Batani. أفلا تعقلون, nyi kamna akili. قالوا, wamba ukaya, حرقوه, na mumtre mndro Ibrahima. وانصروا آلهتكم, mnusuru wo waungu wahanyu. Haraka mrenge Ibrahima weyi mumtre mndro, ili mnusuru waungu wahanyu. إن كنتم فاعلين, ika nyi ngamdjo uzifanya. Haraka mzifanye. Ne mndru yambe mirongozi yinu, harumwa riwaya yamba uka Namrudh, ye mfaume yaka Iraki nde yatowa mrongozi unu ukaya, انصروا آلهتكم. Yende yatekeleze kalima ya ukaya, حرقوه, na mumbise, na mtsomtra mndro Ibrahima woyi, وانصروا آلهتكم, mnusuru ema waungu wahanyu, إن كنتم فاعلين. Ika nyi ngamdjo uzifanya. Basi mndru, harumwa riwaya indro djine, رجل من أكراد, woyi mndru wahe Makurdu, wa hunu Faris, wa Iran, nde mndru yatekeleze kalima yinu ye ismu yahe ye uparwa Hainun. Hainunu. Hainunu, nde yatekeleze mrongozi unu yamba ukaya, حرقوه, na mumtre mndro, وانصروا آلهتكم, mnusuru wo Mungu wahanyu, إن كنتم فاعلين, eka nyi ngamdjo uzifanya. Haraka mumtre mndro. Nabiyullah Ibrahim. Na mumtre mndro. Eka nyi ngamfanyo ze ndrongoo izo. Pvahe Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ezo yafanya ndazi. Hangamiza hainuni. Hatsomzamiso harumwa ye ardhwi hama Karuna. Hazama. Mnyezi Mungu hatsobuwe ardhwi hazama homoni hula, ola hainunu. Hangamiza. Weza djerinda zipvi tsena. Warenge Nabiyullahi, wavuzu mndro kiasi ya mfumo wa kamili wa tsimbidindi ngwatsi ngorema nkuni wevuriza, wendo warenge Mtrume Ibrahima wamvurizo ngamani hula. Wendo wamsise, warumwe ngama ila. Basi wakati wadjihudumu wendo wamsiso harumwe ngama. Harumwa hadithi yarengwa ni Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu. عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن إبراهيم حين قيدوه, wakati Mtrume Ibrahima yapvatsiwa, وألقوه في النار, wendo wamvurizo harumwa mndro ula, قال, Ibrahima hambe ndrini, لا إله إلا أنت سبحانك رب العالمين. لك الحمد ولك الملك لا شريك لك. Ndo mrongozi yawamba Nabiyullah Ibrahim. Na mndru ulo harumwa taabu yandzo yangamiziwa, wendo yapvitswa mahakama, ngandzo yadombe dua yinu, yende dua Mtrume Ibrahima yaomba Mnyezi Mungu akaumvukisha. No mndro, bwana mndruzu. Hamba لا إله إلا أنت سبحانك رب العالمين. لك الحمد ولك الملك لا شريك لك. Hambe mirongozi yinu Nabiyullahi Ibrahim. Basi pvo hambe mirongozi yinu. ثم رموا به في المنجنيق من ضرب شاسع. Wamdjusa ngwamvurizao ngamani hula. فاستقبله جبريل. Na Mnyezi Mungu من فوق سبع سماوات, raye djaswili wo mndro, Jibril wazingara Mtrume Ibrahim. Nabiyullahi Ibrahim, hovuriziwa na Jibrilu hamrenge he meno yo mili. Hamzingara Jibrilu. Bahi Jibrilu pvo yamzingara, hamwambiya Mtrume Ibrahima uka, يا إبراهيم. Bo Ibrahim, ألك حاجة؟ Ye kutsutsaha mba haja, ye kutsutsaha mba ndrongoo witsahao hosoni mwa mimi Ibrahima, ألك حاجة, mi Jibril, ألك حاجة؟ Kutsina mba ndrongoo witsahao hosoni mwa mi, قال, bahi Ibrahima hamba ukaya, أما إليك فلا. Eka ye haja ngiyo nawe bo Jibrilu ntsuitsaha. Haja yaho ntsuitsaha. Ikapvo ngonuziso ka ntsahe haja hosoni mwawe, nivuke no mndro unu leo, أما لك فلا. Eka ndawe ntsutsaha. Ntsuhandza. فقال جبريل, we Jibril hamwambiya uka, فأسأل ربك. Ngweni hombele dua uha Mnyezi Mungu, ngweni ambiye Mnyezi Mungu ze ndrongoo zahaho. فأسأل ربك, ngweni niombe Mnyezi Mungu yavukishe oharumwa mndro unu. قال, we Mtrume Ibrahima hamwambiya ukaya, حسبي من سؤالي علمه بحالي. Yotosha ukaya, ze hali zahangu, Mnyezi Mungu nguzidjuo raha nawe bo Jibril. Wende udjuwe hali yahangu, no pvanu nahondra pvanu, ne zidjo kaunihundra, Mnyezi Mungu nguzidjuo raha nawe. Ndjadjo doruma, wende wambe Mnyezi Mungu ndrongoo na Mnyezi Mungu nde uzidjuo. Allahu Akbar. Katsina haja hata na Jibril. Mtrume Ibrahim. Hamini Mnyezi Mungu waye dje. Basi hata djwambe mirongozi ila, na Mnyezi Mungu من فوق سبع سماوات harumiza, hamba يا نار, ewe we mndro wavuziwa, كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Randzi ndo muda rilo nuwo unu bo mndro, كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Rendeha baridi, climatiseur, salama na amani harumwa Ibrahima, utsimbise shombo, wala utsimtine joto, sha rendeha hama climatiseur, yakentsi yasterehi no mndro wevua. Ya Allah, ya Allah. يا نار, ewe we mndro, كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Ka baridi uke salama harumwa Ibrahim. Hata djwambe mirongozi ila, haina mndro waka hunu duniani pia uzimiha. Nabiyullah Ibrahim hakantsi harumwa mndro ula, hapvahitse mindru, wandru ngwadjo we mtsundjia. Wamondro hakantsi, mamndru hakantsi odahoni hahe harumwa foto. No mrongovu wao. Pvadja mfaume mdzima hadja mtsundjia. Ba iho tsundjia pvala pvapvuha shenye limremesha sha tasbihi shinu. Bahi sha isho shipvuu, shipvuha shisimo ntsi shipvuu, hama sufi yapvo. Ba hata esha yashadjo pvuha shisemo ntsi shipvuwe, na Ibrahima kantsi ngutso wangalia, hamba أشهد أن لا إله إلا الله وأن إبراهيم رسول الله. Tsikubali ukaya Mnyezi Mngu ye mdzima na Ibrahima ye mdrume ya Mnyezi Mngu. Wala mfaume yakamba, tsina mdrudha, mfaume mdru wa djini, hasilimu handja uharumwa usilamu. Na pvale sha shipvuha hamna shenye yatsomkomeya. Na Ibrahima kantsi pvo harimwa mdro ngutsodjuse matso ye wangalia. He amri ya Mngu, كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Kantsi yamba salama na amani. Basi Mtrume Ibrahima hamba ndrabo ndrabo. Tsudje kapvo ndo pvanu wakomori waka urenge mbeya ndrabo ndrabo. Mtrume Ibrahima hamba ndrabo ndrabo. Haka undjia Iraki. Mfaume yake Iraki, eka mdru adungana mwanamshe enda iho mdrumshe wahahe, enda mundru ke mdrumshe wahe mdru wo iye udjisa, apvo mpaka yampve mfule za kendo wa dingoni randzi. Ba Ibrahima pvo yaka undjia hula yena Sara hula Iraki, hamba eka hwende ho faumeni, uzisa uka ewe mdru hindri ne mdru yadungana we wola. Mdru tsamba ula nde mwana mmahangu, mdru amba mi nde mwana mmahaho, sha mdru kamba mi mdru mmahaho. Au ke eka mdru adungana ne mwana mmahahe, apvo mfaume eka komeye mwanamshe u. Sha inkodo nde kamba ula mdru mmahangu, apvo basi, shonga ho dungu, ngopvulwa mfule za kendo wa dingoni, ni mfaume. Apvo nge kawe nde ula mdru tsamba mi nde mwana mmahaho. Apvira ndjia pvala ula Sara, hozisiwa, ye ula mdru hindri ne mdru wadungana, yamba ula nde mwana mmahangu. Mfaume kadja kubali, oka Sara kaudjisa haku. Mfaume kadja kubali, yamba. Hadjuso mhono ngwandzo akomeye ula Sara, Mnyezi Mngu apveha Djibril habali ya upepvo ngotsi ngozi yo mhono wa Namrudhu, kotsu kiri ukomeya Sara. Eni sa hadjuso mhono wandzo yapvehe djau nge hama mdru ya mdodjezo mhono dingoni. Hamba namtowe shetwani ni pvanu yendza. Pvanu tsudjo ya bala masahiri ndini hodja pva. Mtowe. Sara harengwa harwa pvondze. Enda adungane Ibrahima wende zawo. Ze ndrabo za pvili kaondo yazamba Nabiyullahi Ibrahim. Lela hadisi namonesano harumwa aya Qur'ani ilo harumwa surati wa Swafati. فنظر نظرة في النجوم. Hadjuse matso hangalia ze nyora, قال hamba uka إني سقيم, bo mbaba ngami mwade tsina shida ndje uharumwa ye idi yahanyu. Zila ndrabo. Pvala hamba ze ndrongoo zila, ili yadjo udaza wandru wendzawo, yatsengele maswanamu ya yamngamize yontsi pia, hamba ze ndrabo zoka nge mwade, na pvala ngwandzo yatulile wandru wendzawo pia, yadjo hangamize maswanamu. Ye ndrabo ya raru ndayi. Ndrabo ya raru, ndo wakati wandru wadja wamuzisa, wamwambia ukaya, قالوا, wamba uka, أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ Ibrahima, wende mndru wafanya ze ndrongoo zinu harumwa waungu wahatru, wende waopve zitswa. قال, pvahe yamba ukaya, بل فعله كبيرهم هذا. Yafanya ze ndrongoo zinu tsi ndami sha nde mze wawo woyi, nde mndru yafanya ze ndrongoo izo. Ayi, bo Ibrahim. Ewe tsi nde warenga leso hawaka humo we maswanamu. Ewe tsi nde wamba uka, وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين. Ngamdjo ya umo we maswanamu yayo pia baada mdjo nipva dingo mwendza. Sha pvo wandru wadja wamzingiza hamba ukaya, بل فعله. Yazifanya, yafanya ze ndrongoo zinu, كبيرهم, nde mze wawo woyi, هذا ndoyi. فاسألوهم, namuzise wana ntoto wanashe wahe yapvo. Kangwadjo udjibu. Yo nde ndrabo ya raru, Mtrume Ibrahima hamba ndrabo ndraru. Sha ze ndrabo izo, tsi zo ndrabo zatru si rilo yapva, izo ndrabo za huwaniliye dini. Izo ndrabo za huwaniliye udzima wa Mungu. Izo ndrabo za ufanye dawa, sha tsi ndrabo za hangamizo wanadamu. Weza djiri ndini? وأرادوا به كيدا. Wakahandza wafanye makri wangamize. وأرادوا به كيدا. Kaumu ya Ibrahimu wakahandza wamfanyile makri wamwangamize, فجعلناهم الأخسرين, riwadjaaliya uka wo ndo wala khasara. Watsoangamia ha mdzima ha mdzima hata hawontsi pia wafu. Mnyezi Mungu hawangamiza. Wo ndo wala khasara. Kaumu ya. ونجيناه, rimvukisha Nabiyullahi Ibrahim. ولوطا, rivukisha na Lutu. إلى الأرض التي باركنا فيها, wende oharumwa ze ardhi ikao ndo razibarikisha, للعالمين, oharumwa ulimwengu. Hapvukisha Sayyidina Lut, hapvukisha Sayyidina Ibrahim, hamtowa hambeho harumwa ze ardhwi za baraka za Baitil Makdis. Ngaridjo dunga kiswa maudu, insha Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sina mwanamshe wahatru mtukufu ulo Vitrolles, bari wombe mwanahe dua, muda wa ntsu ndraru za kamili bange mwade, wengena ruombe dua, Mnyezi Mungu yamnike unono, nanu wandzo ze makaratasi, Mnyezi Mungu awakubalie, bi idhnillahil karim, ho mwezi mtukufu unu, Mnyezi Mungu napvonese mwana uwo, insha Allah, no wanahe Misilamu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم اجعلنا هداة المهتدين، اجعلنا من أوليائك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم اشفها أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشفها برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا ذا القوة المتين، يا ذا القوة الجبار، اشفها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشفها يا رحمن يا رحيم. رحماك يا الله، رحماك يا الله، رحماك يا الله. اللهم إنا ضعاف لك قد لجينا. اللهم إنا ضعاف لك قد لجينا ورفعنا أيدينا إليك فلا تطردنا خائبين. يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه. الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيف لم يزل، الطف بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل، الطف بنا والمسلمين. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. اللهم اشفها برحمتك يا أرحم الراحمين، وأمن عليها الصحة والعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أمن عليها الصحة والعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. بفضل سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وفقنا الله لما يحبه ويرضاه. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت. يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي. ذلكم الله فأنى تؤفكون. إن الله فالق الحب والنوى. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي. ذلكم الله. الحلاوة دي. ذلكم الله فأنى تؤفكون. سكنا والشمس والقمر حسبانا. ألف سلام عليك. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا. ذلك تقدير العزيز العليم. ذلك تقدير العزيز العليم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.